Gawo la nambala 2 muja tinafotokozeranamo kuti tipite kumene kwachitika zipongwe ngati zimenezi, maka kumene kotcheredwa zinyumba zosiyanasiyana. Ife titapanga kafukufuku taona kuti nyumba zimene zaotchedwa ndi zokwana 8. Mukhoza kuona ndithu kuti kumbuyo kwangaku kuli nyumba imeneyi, ndiyoti banja lina limakhala lokhudzana ndi kumtundu kumeneku limene likuganizidwa kuti lapanga zachipongwe kufika pombaya mwana uja mpaka kumwaliratu. Nkhani yake yokhudzana ndi somba za mchere kale ndi somba zabaka yawo zimene anu ake anakagula pa boma la ling'ono la Domwe, makamaka somba za mtengo wa semetikachi. Semetikachi mwina ife tikangoisinthabe kumalawi kwace kwa anzathu amene mukutitsata m'madera osiyanasiyana kuti semetikachi imene ikuyipanga kafukufuku ikhoza kugwira 2000 Malawi kwacha. Mukhoza kuona ndithu kuti moto udakafuka ndi zinthu zambiri zimene zaonongeka mmenemu. Munali zovala zosiyanasiyana, nthawi zinanso mumatha kukhala zakudya zosiyanasiyana malingana ndi mmene muli nkuoneramo ndithu moto umenewu udakafuka. Komabe tikapitanso mbali inayi ndithu mwina mukhoza kuona kuti kuli nyumba inanso imene yaotchedwa, nde motowu ukhoza kukhala olusa kwambiri. Mukudziwa kale ndithu kuti nyumba 8 kamodzi kamodzi zikashwe. Uku kuli lawilawi, kunanso kuli lawilawi, kunanso kuli lawilawi. Mwinanso mukang'ana kumbuyo kwankhaku kulinso nyumba ina ndithu imene yaotchedwa kumeneku. Ndi mmene mukuonera mukusonyeza kuti kunavuta ndithu, kunali chipwirikiti, zinthu zosakhala bwino mpang'ono pomwe. Komanso mukang'ana mwina mwake kumene tili nkulowera kutsogoloko muonanso zinyumba zochuluka zimene zaotchedwa kufika potenthedwa ndi anthu okwiya amene akwanisa kutenga zinthu zosiyanasiyana. Mukhozanso kuona ndithu kuti pamenepa mapoto kufika pobonyoledwa, mitengo ndi imene ikusasula, moti anthu amene wanso sakudziwika kuti ali kuti ayi. Wena afika pothawa, komanso malipoti wena ndi muja tikufa kuti akasungidwa ku polisi mwina kutengera ku nkhani zachitetezo, sichoncho kodi anyakwawa? Zoona ndithu. Akhoza kukhala kuti nali ku polisiko kungosungidwa mwamwambo. Kungosungidwa nomwambo. Ku nkhani ngati yachitetezo. Kuti kwa iwo sanachite nawo, wachite ndi mwanayo. Wapanga ndi mwanayo. Koma nomunotengera kuti banja ilo kuchwa mtima athu kuti basi ifenso tibwezere uko. Nkhani imene anakabanja londa amene amati basi nokukati nkubwezerano ano. Amati nkubwezerano kumene chabwino. Tatiyeninso tikaonetsane zinyumba zimene tikuziona kutsogoloko. Kutsogoloko. Tikuonanso dzikonyo zachimanga ndi zina zotero. Chimanga ndi mchimene chine chili chosatenga. China chilichonse chimanga chimene chinakololedwa mu chaka chinochi. Imene ayiwa inazo ndiyo nyumbazo iyo mweyo iyo. Ilukoyo. Imene yonso. Yasa. Yachwaso imene. Yasa imene. Tsono apo panali chana ako sipatukhala mabafa, oh? Panali mabafa. Khola mfumba nchani. Dzulo bwezi mutaphedwa mudakapanda kunchoka pang'ono. Kuchoka ndithuti ndipandochokapo kuti ndichoke ndakaphedwa. Mudakafika pophedwa ndi Fana chilo nena direct chilo nduse poyera kuti chiphanya kwa wayi onse wana ngakhala zimakubwera. Kuchitofotokoza zimene. Kuilonera poyera. Chonsecho nthawi imene zachitika inu kunalibe. Aiso ndilo nyumba kwanga inosazidziwa kukhala ndifotokozere kuti kwachitika izi moti zikwachitika funa ndimo zankata chiyeni masire zafika pano kuona kudzatenga pano pasinduleni wo anu akeona amene mwana waphewa ati mangakale pangolo pita naye kumene kuchipatala. Kukafika naye kuchipatala basi nkumwalira. Ukamalizika umene penu chilodutsa pakhosi. Ayi, ilodutsa pakhosi. Kuti mwana amene ophedwayo angakhale wa zaka zingati? Sinkhungati nanga samene opanga zimene zili ndi wachikulire ndithu, uyu anali sokwatira mwanayo? Ayi, sanakwatire. Anali mwana wang'ono. Pakati pa 16 kapena 17 basi. Pa zaka 16 17 basi. Ichisi aphwanyaso. Kodi lunduti atengatu katundu? Kuku aya Chabwino. Sindaso amene mwana kuti mwana wawo amene wakasumayi kuti nafuna kuti akandifotokozere zoti chani. Amene okusumira ndi. Zimafunikira zodyedwa zonse zachokera pompano. Pompano. Zachokera pompano. Pachoka achina mbuzi nkhumba achina zitatu. Pano mpachoka mbuzi zitatu. Zitatu. Mbuzi zitatu zachoka pa mzipano. Zachoka pano zimene tinapatsa iwowo amene azathu amene amatofera amati tifuna ng'ombe. Eya, ndefe malomoti anu ake munoke akuti ine ng'ombe ndilibe, ndetangana ni mbuzi, mbuzi zatutseka nyumba yako basi nkutani nkupatsa anzathu aja anakamangirira koko ku nyumba imene yapsayo. Yesho ili kukumene kumoyo ya. Ye basi no mmene adzayamba kufika kuno kuti apa pano poti mmene zililimu basi kwabwino titani tiphenya kwawayi. Ndembo nakafikanso kumunda pa kukakololanso meneko. Akololate anthu chimanga akololana chimene amaphikira nsima chani. Eya, kuti neno pano sindabweraso. Pano kabata bwanji ino pano? Hayi, kuchokera no mmene akakangoziyo sipanachitikenso zina zake. Chabwino. Eya, singathene kudziwa kunyumba kwako kumene aliwo kuti kuli zotani, koma nochokera panopo. Ngasi palibe munthu woti angakhale. Palibe munthu oti angakhale, palibenso munthu oti tikhoza kuonesa kuyankhula naye. Tikuona chovala chinanso pali sikumba yapo imene ionetsa kuti mwina make munthu amafika potani, amafikapo mavala bwinobwino. Ndibe magazi meneyoyo. Itokhala ndi magazi limene. Anosagwire mene osati ndi imene yamwana amene ophedwayo pene. Itokhala mwine mwana ophedwa ye. Yete. Tiona ndithu itokhale mwine mwana ophedwa imene. Chabwino, tiona timaswiti.